Halo semuanya, balik lagi di channel terkece di seluruh dunia, yaitu Aldi dan kita. Sekarang mau ngapain gitu? Sekarang kita mau mukbang mie Indomie. Wow. Jadi di sini tuh ada 4 Indomie. Nih, bakalan ada 4 Indomie plus bon nih, cabe. ada. Jadi tuh ini ada 4 kan. Terus kalau biar lebih menantang lagi kita kasih bon cabe level 30. Dan satu lagi nih aku punya ciki Toppingnya Jatos. nih, topping kita. Ciki Rasa Jatos. rasa apa nih? Mie goreng, kornet. Jadi aku mau ceritain di sini kenapa udah kebuka guys. Aduh. Jadi tuh ceritanya tadi tuh pas gue lagi masak mie-nya itu Aldi itu kayak soal-soal mau ngeprank gitu. Nih kalau misalnya nggak percaya kalian lihat videonya. Oke guys, sekarang gua mau ngeprank si kayak makanan penuh pakai ini nih misalnya level 30 dimasukin ke dalam citatonnya ya. Pedesan apa enggak ya? Pedesan besok gak sekolah lagi. Aduh udahlah, kita lanjut nanti aja. Ciao. Nah kayak gitu guys videonya. Jadi tuh Bentar. Ceritanya. Jangan lupa subscribe di oh bawah iya, ini. jangan lupa subscribe dulu dong kalau misalnya Sama kalian klik notifikasinya. ya, kalau misalnya kalian support channel kita minta like-nya ya, Bentar. subscribe dong. Jangan lupa sebar ke teman-teman kalian biar agar channel ini Bisa maju. Amin. Dan langsung aja kali ya, ini udah mekar Dia udah mekar deh tadi. nih. Ayo kita masukin dulu. Kita aduk Terus? lagi ya. Kita campur nih sama ini yang udah Aldi masukin bon cabe. Tadinya niat prank guys, Tadinya niatnya ngeprank, malah terus dimakan. dan tahu nggak sih pas gue makan ini rasanya bibir gue panas semua. Malah dimakan. Prank gua fail. Itu masih ada. Nah, Nah, habis ini kita campurin kita toh. kita campurin ya guys. Iya guys, campurin aja gampang aja. Wow. Ini bener pedes banget guys. Habis ya. Sampai pedes ah, sampai nggak kuat guys. Kita lanjut makan aja guys. Wow. Ini dengan kita ya. Wow. Wow. Pedes banget guys. Ini kayaknya sih pedes guys.
udahlah diketik dulu aja. Udah. Ininya doang ambil. Udah banyak. Aku nggak kuat pedas. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, kayak kebakar guys menurut aku Ini guys. benar-benar tadi satu botol bawang cabai ini kita tuangin. Jadi pedasnya ekstra banget ya. Kita harus tuang ke terus ke pedas. Dia suka pedas cuma nggak terlalu. Nggak terlalu. Jadi dia Dulu sih suka aku. gara-gara Oh iya. perutnya sering sakit. Sekarang juga nggak suka pedas lagi deh. Oh iya BTW, maaf ya guys suaranya agak kayak ketrung-ketrung gitu. Ada di depan rumah ada antro. Maaf ya guys, sekali lagi ya guys. Oh iya, kita lanjut makan lagi dong. Dan juga aku makan. Aduh, dia pedasnya akan main guys. Pas bungkus sebelumnya udah satu untuk mencapai level Per 30 guys. beneran dah. Aku nyerah. Masih terus. Aku masih kuat. Dan sekarang aku nyerah guys. Karena pedes banget guys. Nggak kuat. Bikin sakit tenggorokannya. Aduh. Lihat guys. Sampai keringetan semua muka aku guys. Apa pedes semua guys. Dan tadi Aduh guys. Aduh. berarti sini pemenangnya Pak. Kita menangnya. Dan kita sampai di sini aja video kali ini. Maaf sebelumnya kita itu kepedesan. Sampai ketemu. Kalau kalian bisa lihat, aku cuma angin banyak banget. Betul. Jangan lupa subscribe guys, karena membantu channel ini sampai Like jangan lupa like dan 5.000. Next video selanjutnya. Bye.